Park your motor. Go, go, go there. Go there. Hey, hey, hey. Pull up for brake. Park your motor. Wait, wait, wetin be your name? Mo Black, sir. Wait, wait, wetin you dey do? I'm an artist. Wait, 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 which kind artist? Music artist. Eh. Yes, sir. Get down. Make I see your phone. Ah, why? Why? I dey do my duty. Stop and search. You say why? Bring phone, make I see. Give me your phone. Oga, I no fit give you my phone o. You no fit give me your phone? Yes, sir, I can't. Castro. Sir? Corporal Castro. Yes, sir. Step over. Thank you very much, sir. Sir. Work on am. Oga, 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 no, no, no. You wan fight me? Abeg, wait, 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 wait. Take the phone. You wan fight me? Mona, take the phone, abeg, no vex. See, now, you go say after me. I am a Yahoo boy. Yes, sir. Jesus is Lord. Oga, but I no be Yahoo boy o. Castro, work on am. Work on am. I be Yahoo boy, I be Yahoo boy, I be Yahoo boy. I be Yahoo boy. My family members, all of us, we be Yahoo boys. Abeg, Oga. And now you are talking. How much dey your account? Oga, na small money. Get money. You no even look like rich Yahoo boy. No stress. We go just go ATM. You go withdraw 200,000 naira for us. Ah, officer, 200,000 naira is too much na. Na just young boy na, officer. Eh? Castro. Eh? Ah, officer! Yeah, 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 yeah. Officer, officer, wait, officer, wait. I don't want ATM. I don't want ATM. I don't want ATM. I don't want ATM. You get my ATM, you get my ATM. Let's go. Oh yeah. Enter this motor. Ah, let them go. Go back. Go back. Ah, go back. Enter, enter, enter back. Abeg, abeg. Go back. Yahoo boy. Agbero. Na your own share be that one. Ah, ah, officer, officer, how much is this? Calm down now. Ah, ah, officer, 10,000. 10,200 naira. Ah, ah, officer, where is 10,200? We did a business of 200,000. You are giving me 10,200. How come now? Ah, how much you wan dey collect? Officer, at least you give me like 100,000 or 150. If I did not bring this guy to your checking point, you won't make this money now. Eh. Eh. Castro. Sir. Work on am. Officer, officer, don't work on me. Officer, don't work on me. You no dey grateful. You no dey grateful at all. Don't worry, I'll be bringing these Yahoo boys to your place. Immediately I see those boys, if I see the Yahoo boys, I'll pass your checking point. See, I know many Yahoo boys. Eh? Anytime I carry them, I'll bring them to your checking point. Ah, ah. Na so you go make am o. 10,000 naira per Yahoo boy. One day you sef go be landlord for Lekki. Na small small ocean dey full. Thank you. Officer, please stop it. Castro. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry. Come here. Papa. Backward. Ah, come. Why you dey speed? Officer, you just ran into my road and you asked me to park, and I'm parking. What else do you want me to do? You know you. No wahala. Well done o. Officer, good afternoon. Introduce yourself. My name is Ima Blinks and I am an event planner. You be event planner. Where your phone? I mean, what has my phone got to do with? Where your phone? Excuse me, officer. I mean, I don't have a phone. You no get phone. I don't have a phone. Get out from this motor. Excuse me, officer. I just can't. You dey okay? Get down. Officer. Where your phone? Officer, you're harassing me. I don't have a phone. You no get phone. Obviously. Castro. Sir? Corporal Castro. Yes, sir. Castro, work on am, work on am, work on am. Oh my God! I get phone, I get phone, I get phone! Are you stupid? I get phone! Are you stupid? You get phone. Where the phone? Officer, I no go lie for you. Abeg, the phone, eh? I get phone, but the phone I leave am for house. I no carry am come out. Abeg, officer. Castro. Sir? Sir, search this motor. Officer. If I see phone for this motor, I go shoot you and you go die. Oga! See the phone. Oga, take the phone. Officer. Hey! You be Yahoo boy, yes or no? I be Yahoo boy, but I never pick money. Since I start, I never pick money. No, no wahala. Your bill na 500,000 naira. Hey! Oye! Castro, work on am, work on am, work on am, work on am. You come and get it. How much dey your account? How much dey your account? Officer, I swear with my mama life wey born me, eh? Na 250,000 na dey my account. Oh yeah, take am, make we go the ATM. Make you withdraw am for us. Eh? Officer. Eh? I no dey use ATM. So how you wan do am? Officer, except say na transfer na I fit do. Na only transfer I fit do. You think say we will not know your scope? You wan do transfer to us? You wan set us up? Thief. No, na Castro. Sir, you wan sell fake alert give my oga? Oga, no. Abi? Oya, call that paga woman. Tell her say person wan transfer to am. Hello, Iya Titi. Yes, na Area G. Area G. Yes, Ijepaja Yobo. Abeg, I wan make you help me send una your account number, your account number. Yes, person wan put money. 250,000 naira. Na, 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 send am, na, na, abeg, abeg. Hey! Yes, abeg. This woman dey fast, so you don send am. Oya. Oya. Hey! If you shout, enter this motor. Make we dey drive dey go. We be thief. We be thief. I don't, ma, match you. We be thief. Thief. Hey! Back, back, back. Are you mad? Back, back, back. What is that? Park his motor. What are you? Wetin do you? Get down from this motor. Get down. Why? Ah, say make you get down. You dey tell me why? Get, Get down, joor. What for? Ah, I say make you get out from this motor. What? Are you okay? Eh? You say my oga, you say my oga dey okay? Yeah, yeah. Oga, leave me. Castro. Ah, never say make you work on am. Wetin be your problem? And I tell them say na soldier. And I tell them say na soldier. And I tell them say na soldier. I never say make you touch am. Slapped my boss. Ah. How dare you slap my boss? God, God, no be today. You slapped my boss. Are you not? Stoop down. Oya, jump, frog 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 jump. You're crazy, stupid idiot. Okay, thank you guys. I just received my watch from Dolo Intelligent Watch. You see this watch, you need am, guys. Una need am for this time when SARS dey disturb boys anyhow. See, with this wristwatch, this wristwatch dey record audio, video, camera, and na waterproof. If SARS dey harass you, no argue with them. If they say give me your phone, give them your phone. Eh? Wetin you just need to do, just press one button, kpack am for this wristwatch, and this wristwatch go dey record everything wey SARS dey do you. And once you just reach house, just connect the wristwatch to your system and download everything you recorded. That is an evidence against them. Please, guys, no need for you to argue with SARS if they are harassing you. Just get Dolo wristwatch. And now they are on promo. Once you want to buy the wristwatch, just tell them from Sabalo or use this selling code Sabalo 101, so you can get a 20% discount from the wristwatch. And don't forget, contact them now for Dolo wristwatch. And na shikini money, very easy. Eh? So what are you waiting for? Wetin be this? Abeg, this Aba maid. We are talking about wristwatch. You are bringing your face.